ada masalah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Blue Motor Channel. Kalian mau tutorial cara mengatasi starter mati total lur ya. Jadi saat tak kontak ini sudah nggak ada kehidupan ya, mati semua. Cuman kalau di setelah ini masih bisa nyala ya. Setelah dulu ya, nyala ya. Nah kalau kecilnya kayak gini biasanya sekring yang putus ya. Beda lagi kalau misalnya saat dikontak lampu speedo masih nyala, nah antara ini ya switchnya yang mati. Tapi ini begitu dikontak mati semua ya, mau klakson juga mati, ini juga mati, nggak ada kehidupan kelistrikan. Soalnya kita bongkar bagian depannya. Kita buka pakai kunci T10. Ini pakai sekut atau penkusnya. Jadi sampai nggak ada, langsung aja kita copot. Jadi sekringnya di sini ya, ini ada dua sekring ya. Benar ya. Kita cabut dulu semua. Ini yang merah masih bagus, yang biru masih bagus ya. Karena masih bagus semua, kita bongkar aja bagian bodinya, kita urut kabelnya ya. Tinggal ditarik ya. Dulu. Ini saat kunci belum on nih harus menyala ya, soalnya langsung ke aki. Nah ini nyala normal ya. Terus kemudian tak onin kunci. Nah kalau di onin ini nyala ya, tapi ini nggak nyala loh. Ini ya, udah nggak nyala ya. Terus kalau di on nih harus menyala, harusnya ya. Tapi ini mati loh ya. Tam tuh di meja Nah ini loh, ini harusnya nyala tapi mati. Coba dibuka bagian skringnya. Nah ini nyala ya, kalau dibuka skringnya nyala loh. Kalau dipasang mati ya. Nah ini kemungkinan ada kabel yang short atau yang konslet. Nah daripada kita solusinya ini yang konslet antara di sini biasanya ya, di sini yang nyambung sama di bagian kolong, terus sama di sini. Nah kita cek dulu bagian atasnya dengan cara kita cabut dulu soket bagian sini loh ya. Dicabut dulu, nanti kok kalau di on ini menyala berarti otomatis yang rusak ada di bagian atas.
good ya. Nah, sekarang tak kontak-kon ini harus nyala lur ya. Kalau di kontak-kon ini nyala berarti penyakitnya ada di atas. Oke ya, nyala ya, terang ya Bu. Oke, keduanya nyala. Kalau ini disambungin dia mati ya, sambungin. Nah, ini lur. Lur ya. Berarti kita buka bagian batok atasnya lur. Yang masalah ada di atas ya. Kita cari kabel yang konslet. Mungkin di sini lur. Ini. Cocokin dulu lur ya. Nah, buat kabel-kabel ini di area sini nggak ada yang mencurigakan ya. Tapi di sini lur ya. Nah, ini ada tekukan sama ini ya. Ini kita coba bongkar dulu ini sama ini. Biasanya di situ lur. Ini tak potong aja ya. Cek dulu ya. Di bagian sini ya, kita buka dulu. Kontaknya. Ya, lebih petan ini lur ya. Sama di sini. Kopek dulu. Mau nggak mau potong lur ya. Lanjut sampai sini lur ya. Jadi kalau nggak ada berarti kita pindah ke bawah lur. Ternyata nggak ada masalah lur ya. Di sini coba yang di sini.
Ternyata ini penyakitnya lur ya. Jadi ini nempel sama ini, makanya dia konslet ya. Ini penyambungannya benar lur. Sekarang dicoba dulu. Ya dulu nanti sambungan lagi ya. Benar. Terus bagaimana? Jadi ini ya, ini sudah tak pisah. Nanti tak kontak ya. Kontak. Kalau seandainya yang merah ini nyala, berarti sudah normal ya. Oke ya. Oke, nyala. Berarti sudah normal. Ini posisi kontak on. Oke. Terus kalau gini speedometer dipastikan menyala yang ini ya. Oke ya. Sudah menyala sama yang bagian sini ya. Nah, oke ya. Jadi penyebabnya ada di kabel ini tuang nih yang nyatu ya. Mati. Oke. Kalau yang nyatu. Oh. Ini udah normal ya. Sekarang kita lepas lagi lah. Kita isolasi kembali bagian ini. Sambung lagi ya. Rapikan lagi. Jadi penyakitnya bukan di klemannya. Masukkan kembali ya. Nah, sekarang kita rapikan ini lur ya. Ini sudah acak-acakan dari sononya. Kita sambung aja sesuai pabrikan lur. Karena ini bagian ini ya yang komplit ya. Ini juga kita kasih selongsong biar nggak dapat lagi lur. Terus satu lagi ke sini.
mungkin satu lagi nih lur ya. Ini kita solasi aja karena belum putus ya. Connect dulu ya dari sini ya tadi. Belum lagi sini. Oke, kalau ini nyala, oke nyala, ini harus menyala lur ya. Oke, sudah normal kembali. Nah kalau gini nyala otomatis speedometernya juga nyala ya. Nah sudah menyala tuh ya lampu indikator speedometernya. Nah jadi tadi penyakitnya cuma di sini lur ya, di kabel ini yang konslet yang nyambung terus menerus. Demikian tutorial cara mengatasi lampu speedometer mati, klakson mati, sen mati ya. Di si panel ini mati semua. Dari ini Vario Techno. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.